Он эти мукке спорт санун оттан сурбеги сублигдях манчарон юларгар юхебилю сиригер отугар барыта 15 рекорд олохтомбуда. Онтон тюрде юхебилю лугун спортсменнарын тухугар. Мукюннерге саха спартакиатыгар дойдуларгар кыйны хотуна албыт спортсменнар юрилях бэгамэгэ чистетлер. Василина Федотова репортагар. Юскохун стадион бүкіне мия аспыт манчарон юларнерге пити жанынан сергенен тула түсті. Олохта ақтар тюрдон тосыл кәнеттен юйе бүлюге сақал ұс партакиадатын кейіпін ағалбыт жаройдары көрәрі әғаделері честері мұхынлылар. Барда 15 рекорд олохтанына. Бұл манчарон кемегер, ол 15 рекордтан юйе бүлюгтан түйет. Тогони рекордтан юйе бүлюгін спасыбандара олохта ақтар. Улыбсайт түмігінен юәйәбілі спортсменнара сүрбе үз күхіл сүрбет өт өрін көміз, оны сүрбе кебар онсымет әлілан бәлірін біліқтіргер бастық еместіға әрәлі ақтық тағыстылар. Бұ әттәққа дөбәң манна қаз бірді спортсмен жүк күйірі, жылғыра, жаныра, онына долғы үйута. Томастан предварительный бар. Еще до кидем я на авто. Предварительный, наверное, хуси херетим, беременен. Он тон уже финал бар. Тренером не бы настроен. У финал готов нам бар, бы нам бу. Трибуна бар. Жандарым, кискеме боландар, так кейдем я хая. И кискем была на сюри, вот это 30 метра. Она ровно травику не мета. Она травику мер хаян да, она бен бастак так пунден сел сорок тур бута. А то этот тен уже я хаблю к манчары боладен, бедаритым олян бастак дикал бедем. Хаян да я хаблю к бен, чем мерчат гор бастак так пунден мен. Юхевлюттан бұйыл үкі қымандынан барды сүй сүрбәхетті спортсмен күтінна. Аспыт ауниларға бәдірін бір құтыргар 6 месте болып болақтырына түйет сылығығар күсті әғуле жарық бар бұта елі чақшы көстір. 36-та кейлі ақ кейттен кейін алып ұд. Путевка егінден соғаты националіне мұны көбірияға. Ол ең ғырхан керсе болан аста үс күні бұға. Олақ ұтан соңған бары керістілер дейін Юрилях тесте хэнгэ улус нэхэлектэр бахалыктара тэлэлді салаячылара итэнэ спорду сэнгэрэччэ бирдилян жон, кытты бұт онна кэйлах спортсменарге агарды мақталтылар эттілер итэнэ бэлэх туақ тұттарыда қазды час ұстыда барда. Василина Федотова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениеті, ЮЭХЭ Білю.